Matai'o faza 2. Ba Mbetilekhema, tumbu Yesu ba danö Yudea. Razo ba danö Yudea ba ginötö da'ö, ya'ia Herode. Ba ginötö da'ö, tohare zonekhenekhe ba ndröfi dalu mbanua si otarai gatumbukha luo möi ba Yeruzalema, lasofu, "Heza so nono andrö si tumbu si tobali razo niha Yahudi? No ma'ila ndröfinia si tumbu ba gatumbukha luo, ba möi ndra'aga mangalulu khönia." Me irongo da'ö Razo Herode, tobali sibai dödönia awö zi sambua banua Yeruzalema. Ifakaoni'ö fefu ndra ere sebua ba ira sangila amakhoita ba niha Yahudi. Isofu khöra, "Heza tumbu razo andrö si no Ifabu'u Lowalangi?" Latema linia, "Ba mbanua Mbetilekhema ba danö Yudea, si mane nisura zama'ele'ö, 'Ya'ugö Mbetilekhema ba danö Yehuda. Tenga side'ide ndra'ugö ba gotalua mbanua sebua ba danö Yehuda. Börö me moroi khöu tohare samösa zondrönia'ö, sokubaloi banuagu niha Gizera'eli.'" Me no aefa irongo wangombakhara andrö, awena ifakaoni'ö Herode ndra sonekhenekhe ba ndröfi dalu mbanua andrö si otarai gatumbukha luo, ena'ö falukha ira khönia ba zi ha ya'ira. Ihaogö sibai wanekhe göi ya'ira, hamega oroma khöra ndröfi andrö. Aefa da'ö ifatenge ira we'amöi ba Mbetilekhema, ba i'oroi'ö khöra, "Mi'ae'e mihaogö wangalui ono andrö. Na no misöndra ia, mi'ombakha'ö khögu, ena'ö möido göi mangalulu khönia." Me no aefa larongo goroisa Herode andrö, ba mofanö ndra sonekhenekhe andrö. Ba dalu lala, la'ila zui ndröfi andrö, döfi ni'ilara mege ba gatumbukha. Mowaöwaö ndröfi fönara, ba tebato gamaudu nahia nono andrö. Ha wa'omuso dödöra me la'ila ndröfi andrö. Ba möi ira yomo ba nomo andrö, ba da'ö la'ila nono awö ninania Maria. Labalöduhini danö wangalulu khö nono andrö. Aefa da'ö labokai nahia gokhötara, ba mamuala ira, ana'a, kumöyö, ba emuri. Me mangawuli ira ba danöra, lö lafuli latörö lala nitöröra mege. Börö me no ifangelama ira Lowalangi ba wangifi, ena'ö böi lafuli ira khö Herode. Me no mofanö ndra sonekhenekhe andrö, oroma samösa mala'ika Zo'aya khö Yosefo ba wangifi. Imane mala'ika andrö, "Faoso, ohe nono andrö awö ninania, mi'oloi ba danö Miserai. Ba da'ö mi'iagö irugi muhede ndra'odo zui khöu, börö me omasi Herode wangalui ono andrö ba wamunu ya'ia." Maoso Yosefo, i'ohe nono awö ninania woloi ba danö Miserai ba zi bongi da'ö. Toröi ira ba da'ö, irugi inötö wa'amate Herode. Alua zi manö, ena'ö itörö niŵa'ö Zo'aya, nifa'ema zama'ele'ö andrö, "Ukaoni nonogu moroi ba danö Miserai." Me i'ila Herode, no lalimo ia ira sonekhenekhe andrö, si otarai gatumbukha luo, mofönu sibai ia. Ibe'e wareta ba wamunu fefu iraono ono matua ba Mbetilekhema, awö zi fasui banua andrö i'otarai zi mendrua fakhe, numalö ba ndraono side'ide moroi andrö. Faudu da'ö, ba zi no ihaogö fanofu khö ndra sonekhenekhe, sanandrösa ba ginötö oroma ndröfi nono andrö. Alua zi mane, si no iŵa'ö Yeremia sama'ele'ö, wanguma'ö, "Ba Rama terongo wege'ege ba fangaröngarö. I'e'esi ndraononia Rakhela, lö omasi ia larara dödönia, me no oi mate nononia andrö." Me no mate Herode, oroma zui khö Yosefo ba wangifi samösa mala'ika Zo'aya ba danö Miserai. Imane mala'ika andrö, "Faoso, halö nono andrö ba inania, ohe ira wangawuli ba danö niha Gizera'eli, börö me niha somasi mamunu ono andrö no mate sa'ae." Maoso Yosefo, i'ohe nono andrö awö Maria mangawuli ba danö niha Gizera'eli. Aefa da'ö, irongo Yosefo wa Arikhela'o, ono Herode, no tobali razo ba danö Yudea fangali namania. Andrö ata'u ia we'amöi ba da'ö. Ba börö me no ifangelama ia zui So'aya ba wangifi, andrö wa ba Galilea möi ia. Toröi ia ba da'ö ba mbanua sotöi Nazareta. Ba zi manö, alua zi no laŵa'ö ira sama'ele'ö, wa, "Lafotöi ia niha Nazareta."